smart car is possibility. Smart apa? Smart car, yang Google Cars, Oh Google ya, Self oke. Car. Ya gimana itu mereka bisa bikin kayak gitu? Well, mereka harus banyak pakai sensor, that's for sure. Seperti rumah aja smart home, they need to use a lot of sensors. Nah, Dan di mobil yang smart driving itu mereka bakal pakai a lot of sensor to make sure there are many layer of protection sebelum sebelum there is an accident maksudnya. oke. Jadi seandainya dari apa mau pergi dari San Francisco ke Los Angeles, kita bisa tidur kan? Oh iya, well, yeah, that's the idea maksudnya. But hopefully enggak tidur maksudnya. But yeah, that's the idea. Yeah, Idea tahu-tahu udah sampai di sana. yeah, yeah, yeah. Oke, ada kira-kira selain itu yang smart car, selain dari apa yang Google Car bikin, yang mungkin bikin apa lebih maju lagi gitu. Yeah, saya bilang smart car is a very big market. Sebab people spend, mungkin many hours per day kan di car maksudnya. Ya, Seperti smartphone aja kan, orang-orang pakai smartphone tiap hari. It's in their hands every day. Mereka attach to the phone. aha. Saya bilang with the smart car, people will be attached to the car. Itu saya bilang a big market for Google. And saya bilang Google is smart to continue executing that smart car. Smart car apa maksud saya? Teknologi atau Ya mereka keep pursuing that tapi route. Google itu kan mobilnya bukan mobil Lexus atau apa. Jadi Google dapatnya apa? Royalty dari teknologi yang mereka. Ya, plus Maps. Everybody, semua orang udah kebiasa juga pakai Google Maps. Jadi, kalau kita beli mobil, mungkin in the future kita bakal tanya, ini ada pakai Google Maps nggak? Kalau misalnya pakai, Garmin Maps, mungkin mereka bilang, nggak mau dah. maksudnya kayak key advertising, seperti kita mau tanya, oh ini mobilnya ada speaker Bose, kalau nggak ada kita nggak mau kita mau. Jadi untungnya dari Google mungkin branding ya. Iya, saya bilang Google kan tujuannya mereka mau collect data as much as possible. So the more mereka collect data, the better it is for them mereka bisa kelola itu data and make something smart and sell it to advertiser. Aha. Okay. Jadi sebenarnya tuh kata orang Google itu produknya mereka tuh bukannya Google Car, Google Maps. Produknya mereka tuh orang-orang yang pakai produk Google. I see. the product is you katanya. The product is you as a person that's operating Google. Iya. Ya, jadi mungkin dia punya strength adalah di revenue kebanyakan dari income ad kan, advertensi. Ya, karena makin banyak mereka kumpulin itu data, makin berharga itu data mereka jual ke advertiser. Oh, okay. Alright. Yeah. Okay. How about smart computer? Ada yang baru nggak yang kira-kira is gonna leapfrog yang apa kita ada? Ya, baru-baru ini saya lihat mungkin a few weeks ago, 2 minggu lagi saya lihat ada chip yang di plastik. This is impressive. Maksudnya apa? Maksudnya chip kan biasa kan sekarang masih di electronic item kan kayak chip microprocessor. Maksud silikon pakai copper kan semuanya kan. Pakai copper ya. Ya. Tapi yang ini dari IBM pakai plastik. Jadi kita bisa di-embed di baju atau di kulit manusia. Oh, smart baju. Iya, Smart cloth. Not just smart cloth. Basically saya bilang itu bakal jadi smart sensor buat human. Ya, coba kalau di rumah, kalau di barang-barang mati kan sensornya electronic copper, no big deal. Tapi kalau di manusia, nggak mungkin kan kita ditancapin copper, tancapin tembaga gitu atau IC processor. Dan untuk caranya itu mereka bikin sekarang ada breakthrough, chipnya dibikin di plastik. Jadi chipnya sendiri di dalam, masih di plastik, tapi embedded di baju kan? Iya, jadi kayak tempel kayak Band-Aid. Bisa taruh di meja gitu, terus dia bisa detect sensor manusia badan kita. Oh, jadi nggak necessary harus di shirt.
Ya, Tapi di kulit. di kulit mungkin untuk medical. Kalau dokter mau cek kita punya data, dia cuma kasih kita itu tempelan band-aid. Terus mungkin dia bilang, as long as kamu punya wifi di rumah, kita bisa dapat data kamu constantly throughout the days, and then we'll give you the result at the end of the week. Oh, jadi kayak smart bandage. Ya, saya bilang itu salah satu aplikasi that having a breakthrough in making a chip with using plastic as the medium. Ya, apakah itu akan embedded di dalam badan atau bisa juga di dalam badan? Saya bilang bisa sih, cuma mungkin sekarang perlu more research to make it, safely precautious maksudnya. Plus juga mungkin bakal ada resistance dari some freaky people yang bilang, technology now is taking over the human. Apakah itu bisa terjadi? Ya, mungkin, tapi saya bilang, saya udah mati by the time it's happened. So maybe that's not gonna happen, at least for me. Asik. Oke. Jadi kalau teknologi apa lagi kira-kira selain smart whatever, yang akan terjadi di masa depan? Well, saya bilang dengan kita melihat banyaknya a lot of smart terminology in this technology world, actually mereka tuh kumpulin banyak data. And then what they have to do with the data is actually itu the new market, saya bilang. Bagaimana kita bisa kelola itu like gazillion, bazillion, trillion data untuk make sense out of it. Sekarang kita bilangnya smart, tapi sebenarnya kita sekarang tuh cuma koleksi itu data terus-terusan. Nah, masalahnya kalau kita prosesnya datanya jadi berantakan atau not that intelligent, then it's becoming dumb, not smart. Maksudnya ada the other side of the world here, that with so many data yang kita punya available now, how we make some smart decision out of it. I see, okay. So that's the future. Nah, Google. Ya, itu saya bilang mungkin kayak disk drive maker, they might make a lot of money by selling this capacity maksudnya. Iya, maksudnya hardware-nya. Iya, karena kan datanya harus disimpan somewhere. How about smart hard drive? Anything new with smart hard drive? Yeah, well, smart hard drive, saya bilang basically just to make it smaller and smaller and bigger capacity at this moment. At this moment, okay. Yeah. Smartphone looks like one of the good future. Saya nggak bisa bilang the best future, but it's one of a candidate to make some new innovation maksudnya. Jadi maksudnya this new innovation dari high-tech Silicon Valley people, they can revolutionize this smart home automation. Anything that's on the smartphone you think is going to be coming? Any trend? Yeah. Smartphone saya bilang kan udah tua juga kan. Smartphone mungkin keluarnya tahun 2005, 2006, 2007. So ini mungkin udah sekitar 8 tahun kali, 6 to 8 years. Orang pakai smartphone kadang-kadang mereka masih harus ngetik or doing something. Saya bilang if they can make it more like speech recognition, that will be best. Tapi it's a complicated challenge to make it a speech recognition perfect. Karena masing-masing orang punya different accent. I see, okay. Ya, tapi saya bilang that will be the new breakthrough. Seperti Siri, terus yang Google Talk Now. It's a very good. Tapi maksud saya, with so many human accents from different parts of the world, to make it like smoothly integrated without having to type conveniently, it's very hard. But that's coming, I suppose, right? Speech recognition. Ya, saya bilang it's nice to have speech recognition, tapi kadang-kadang kan, at least for now, saya kalau pakai, saya ngomong apa, dia interpret apa. And then suddenly it's becoming like miscommunication. And then at the end of the day, finally, okay, I'm gonna type.
So actually I'm wasting time more doing speech recognition. What will be the next great device after smartphone? Jadi maksudnya mungkin mereka mau kasih konsep ke consumer bilang, you don't need smartphone anymore, you bring in your pocket. Just put it in your glass near the eye. Just like you wear a glass. Okay, so you very much wear glasses. You And can then mungkin call. dengan begitu mereka bisa force manusia untuk pakai speech recognition. Karena nggak mungkin kan mereka mau nge-type lagi. Karena udah nggak bisa type lagi, semuanya di mata mereka. Jadi cuma ada mereka harus ngomong lewat mikrofonnya. Ah, Ya. okay. So that would be an interesting thing. That's the new stuff. Iya, tapi Google saya Glass. bilang terus terang saya nggak bisa bayangin orang-orang di jalan pakai begitu semua. Ya, It looks too, mungkin gelasnya lebih besar. I don't know. Ya, maksudnya itu harganya juga 1.500. Oke, mereka bisa ada argument sih. Mereka mungkin bilang, oke, 1.500 untuk orang-orang pertama yang really crazy about it. But maybe once people want it, we can, put down the price. As the manufacturing and the volume goes high, mereka bisa tekan cost. So basically Google Glass sekarang sementara ini is you can call, right? Can you Apanya? call? Bisa telepon? Oh iya. Basically bisa, you can make a call, you can basically it's connected to internet, so bisa ada layar kecil di sana. Jadi sebenarnya kayak pakai kacamata, kita bisa lihat apa yang ada di situ. It has a camera, it's a very good camera. Oh, okay. Like Minority Report gitu. Ya, basically kayak Minority Report itu kayak juga ada satu project yang ada orang India mulai namanya Sixsen, yang namanya Pranav Misra apa something. Kayak begitu sih. Wow. Maybe around waktu iPhone keluar gitu, ada project namanya Sixsen, kayak 6 sen gitu. Projectnya kayak begitu. It's kind of like Google Glass. But maybe Google Glass is a commercialized product. Oh, I see, okay. Terus waktu saya lihat juga kalau dia mau make telepon, mereka bisa bikin proyektor di tangannya gitu. Jadi di tangan kita lihat nomornya, itu kita pencet terus making a phone call. Itu Google Glass punya itu. Nah, itu yang Sixsen, itu masih raw. Masih raw. Kalau Google Glass saya bilang sih mereka harus kamu nggak perlu ngetik, kita nggak perlu ngetik lagi, kita cuma harus ngomong aja mungkin bilang call John. Nah, terus oke, I'll call John. Mungkin nggak perlu nomor lagi kali maksudnya. Nggak perlu nomor lagi, oke. Nah, semuanya udah di database mereka. Yeah.